lenaneo le kenang ha jwale ke la matjhaba la makgulong a matala. Khotso. Olwana ntwa ifeng hona jwale jwalo ka mosadi. Hona le ya sa tswa fihla hae e le mosadi. Hona le monga isala tsama bosiu bona kaofela theosa nyolosa a kena dibaka tsena moo teng ho rekiswa majwala. Ha isale a matha theosa a tloha sebakeng se itseng a ya sebakeng se itseng. Phephetso ya lona hona jwale ke efeng? Phephetso ya hao hona jwale jwalo ka mosadi ke efeng? E mona lelekwa jwaleng hoseng mosadi o seng a lelekwa ho thwe tsamaya re se re kwala. Tsamaya re kwetse. A bogile a sa bone le ho bona. Ebile a sa tsebe hore na o fihlile jwang moo. E mong hona jwale o hae o fihlile hae empa a tsebe hore na o fihlile jwang hae. Ke mosadi, ke motho wa mme, ke ngwanana. Kae mong ngwanana a isale a tsamaya maobane ba ntse ba ipotsa le hona jwale lapeng hore na ebe o kae. Ha so ba tshwarele ka mohala, ha so buile bona. Mmae wa ipotsa hore ebe ngwanaka o kae. Ntatai wa ipotsa hore na ebe ngwanaka o kae. O motho e motle, o momamedi eo ke mo ratang. Phephetso e kgolo e shebileng basadi hona jwale ke efeng? Metsotso e 27 ka morao hora ya borobong. Ngwanaka ha esale ho tloha ka Labohlano o etela dithavene tse fapaneng. Ho tloha ka Labohlano ha esale o etela tamini tse fapaneng. Ho tloha ka Labohlano ha esale o etela dibaka tse fapaneng tsa jwala. Ha esale ngwaneso o le soufa ena e hiriswang ya catering.
Labohlano e sebakeng sena ka Moqebelo mona ka Sontaha mona ha esale o ikentse yona sofa ena sona sejana sena yona pizza ena e hiriswang ya catering. Dumela ngwanaka, dumela ausi. Hobaneng o matha dibaka tse o kena sebakeng se o tswa ho se o kena sebakeng se o etswa ho sena. A ko mamele ke bua le wena ka jeno jwalo ka ntatao, jwalo ka rangana, jwalo ka malomao. Jwala bo qala ka peini bo qetela ka peini ngwanaka. Jwala bo qala ka peini ebile bo qetela ka peini. Dithethefatsi di qala ka peini di be di qetele ka peini ngwanaka. Ha e le hore hona jwale so kene le dithethefatsi tseba o qadile ka peini e nngwe e bohloko haholo. O qadile ka peini e nngwe e tlang ho makatsa. O qadile ka peini e tlang ho sotla. O qadile ka peini e tlang ho shapa. O qadile ka peini e tlang ho etsa tsiki lata ntho e sele. O qadile ka peini e boima bophelong ba hao. Ha o qadile ka peini ya dithethefatsi. Dithethefatsi di qala ka peini di qetela ka peini. Jwala bo qala ka peini mme ebile bo qetela ka peini. Bua le wena ke le titjhere ya hao ka jeno. Ke bua le wena ke le mosuwe wa hao ka jeno. Phephetso eo kopanang le yona ke a o lwantshe ntho tsena tseo seng o ikentse ka hare ho tsona. Ko re lwantshe mekgwa ena eo leng ka hare ho yona. O lwantshe maeto ana a o ankang ho tloha ka Labohlano o fihlela ka Sontaha o sa tsebe re o etsa eng bophelong ba hao, o sena morero bophelong ba hao. O matha fela, matha dibakeng tsena tsa ditamene, o tjhentjha dibaka ka Labohlano o mona, ka Moqebelo o mona, ka Sontaha o mona. Sheba ngwanaka leeto la hao wa selona le tla o makatsa. Bohloko ba leeto lena leo le tsamayang le na le peini ka hare. E re ke be hantle he jwalo ka ngwana Mosotho. Le hlaba le temo le bohloko. Tshehlo e temo, tshehlo e temo, moutlwa o temo. Tseleng ena yeo reng wena e nepahetse, tseleng ena yeo reng wena o bohlale, ke wena ke wena, ke wena ke wena. O tla kena mona o tswe mona, o kena mona o tswe mona. Ke kopa o itlhokomele ngwanaka, o itlhokomele ngwanaka, o itlhokomele. Ke a o kopa, ke a o kopa, ke a o kopa. Bophelo a se experimente. Ke a ipheta, bophelo a se experimente. Ngwanaka bophelo a se experimente. Wena wa tsamaya dibaka tsena kaofela re o etsa experimente. Ntho e etsang eno ke full performance. O so kene bophelong ka otloloha, o so kene bophelong ka otloloha, o so palame kalana ya bophelo ka otloloha, o sontso tsamaya hodima kalana ya bophelo ka otloloha. O ske wa re le wena o santsane o experimenta, o experimenta ka bophelo ba hao. Ye ba o matha mo leng kotsi jwalo ngwanaka. O matha mona Labohlano, matha mona Moqebelo, matha mona Sontaha. Ho kotsi ngwanaka, ho hobe ka ntle ka mona ho nkga ngwanana.
wa nkga ka ntle ka mona ngwanaka wa nkga ho hobe tloela gore wa experimenta ka bophelo ba gago tloela gore le wena o santsane o experimenta ka hey ka le motse o leng go tsona itlhokomele itlhokomele ha ile re hlotse lapeng mane mme a bua le wena ha ile re hlotse ntate a bua le wena ka jeno se le moya se bua le wena ka jeno le hodimo le bua le wena itlhokomele bophelo a se experimente o tseba ha o qala fela go ro experiment ka bophelo ba hao ka mmele wa hao ka moya wa hao ka maikutlo wa hao wa bapala ngwanaka o qala ka peini o tla qetela ka peini go jwetsa nnete ha ke bapale o ka ba jwang ha nka lata pina hona jwale ke buile le wena ke itse wena phephetso e kgolo ya o shebaneng le yona jwalo ka ngwana le montsana tse re leng go tsona ke ntho tsena tse itletseng menate ena e tletseng mefuta e fapaneng ya majwala e bitswang ka mabitso majwalana a bilana le diboko majwalana ebile o ka kgona le wa reneketsa o ka kgona gore o kene nthong eo nthwe hape e bohloke o keneng ho yona o nwa le harabeke o kene ke phephetso nthweno ye o shebaneng le yona jwalo ka mosadi phephetso eno ye o shebaneng le yona gona jwale ye o makatsang ye etsang gore nako nngwe utlwe le harabeke jwale o tlo so bo batla o bo tsoma Malusi Mbogazi ngimbonile ke mmone ha bula mamati ke mmone ha mpulela mamati ya bophelo ke bone ha tsomana le nna a mpatla hore bophelo ke bona empa nna ke baleha ke matha masiwana kaofela ke matha matlo a thitelo ke matha matlo a dithethefatsi ke kena mona ke tswa mona ke iphetotse ntho e hiriswang mafelong a beke ke kore eka ke catering eka ke tulo sa catering eka ke plate ya catering eka ke teaspoon ya catering eka ke khaba ya catering eka ke fatuku ya catering ke matha la bohlano moqebelo ke matha sonta ke phephetso e kgolo ngwanaka e o shebaneng le yona e re ke tshele hape ke kene phepetsong e nngwe eo le montsena eo re shebaneng le yona ke phephetso e bohloko bofutsana ke nngwe phephetso eo mosadi a shebaneng le yona hona jwale ke nngwe phephetso eo mosadi a tlameileng gore a e lwantshe bofutsana ntho e bohloko bofutsana bo bohloko bo otla pelo mo mosadi a robalang a sa ja le bana ba hae mo mosadi nakong wa ba hloke le dieta a ba hloke le ho rekela bana ba hae diaparo tsa ka hare e be bofutsana bona ke phephetso e nngwe ya mosadi a shebaneng le yona bofutsana e phephetso ya ho hloka ho bohloko ho hloka o le mosadi ho bohloko ho hloka o le mosadi ke monna empa ke a bona nthwena gore bofutsana bo bong ha bootla bo fihla basading e ba sono ena e tshosang ke sebetsa ka bonkgono ka matsatsi ohle nako ngwa ke fihla malapeng a bona ha ke kena moo ba phelang teng ke kena moo ba dulang teng ke theola meokgo ke re mosadi ona o na sa tlameha o sotleha tjena ke re mosadi ona o na sa tlameha o dula mona moo ho nkgang
ke re mosadi ena o na sa tlameha ho robala ka tlala, o na sa tlameha ho robala ka meokgo, a robale ka dikgapa. Ke re mosadi ena o na sa tlameha ho robala ka dikeledi, o na sa tlameha ho futhumatswa kobo tsa hae be meokgo, kobo tsa hae be dikeledi, kobo tsa hae be dikgapa, o na o sa tlameha hore ho be jwalo. Era ke kena lapeng le leng, ke fumane ile ngwanana ya lemo di robedi, ya lemo di robong a hodisang bana. Mmae hlokahetse, ntatae ha o botsa ngwana ntate o ka ya re ha ke mo tsebe, ha ke so mmone. Ntatae a iphile naha, a ile o fumane le ngwanana ya lemo di 10, le mo di 12 a hodisa bana babo, a hloka dijo, a hloka diaparo. E ra o mo sheba, o sheba le mmele wa hae, o fumane hore le mo tsena tseo a leng ho tsona, mmele wa hae ha wa tlameha ho ba tjena. Bofutsana, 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 bofutsana. Ke phephetso e nngwe hape e kgolo e shebilweng ke mosadi. Bofutsana o bo bona hantle ho mosadi, bofutsana o bo bona hantle ho motho wa mme, bofutsana o bo bona hantle ho nkgono enwa a dulang next door ya hao, o bo bona hantle ho nkgono enwa a dulang deposit le wena, o bo bona hantle bofutsana, bofutsana o bo bona hantle, o bo bona hantle ho nkgono enwa ya hodisang bana ba siweng ke bontata bona, ba siweng ke bomma bona. Bofutsana o bo bona hantle ho nkgono enwa ya otlwang ke ditloholo, ya otlwang ke ditloholo tsa hae, ya sotlwang ke ya nkelwang tjhelete le ke moradi wa hae ya motswetseng, ngwana mmala hae a mo nkele tjhelete. Bohloko ba tshotleho ba bofutsana o bo bona hantle ho nkgono enwa ya fumanang tjhelete ya mmuso, empa hona le motho a mo nkelang yona, a sena taba le yena, ebile a sa utlwile bohloko ha lapile, a sa utlwile bohloko ha nkgono a sa hlapa, a sa utlwile bohloko ha nkgono a sena diaparo, a sa utlwile bohloko ha nkgono a sena dislepara, a sa utlwile bohloko ha nkgono a sena kere le tuku ya ho phata moriri wa hae. Phephetso e nngwe e kgolo ke yona eo ya hore ho na le nkgono ntlo ya mowela jwalo ka ke bua le wena hona jwale. Metsi a kena fela, re tla nakong e mpe ya pula, mohatsela ke ona. Moya ona o kena fela, o kena ka mona, o tswa ka mona, o tswa ka mona, o kena ka mona. E bathong, e bathong, ha na le stofu seo a phehang ka sona. Bona pizza tsa hae di jwang. Ke ntwa e nngwe eo le tlamehileng ho ilwana basadi, le tlamehile ho ilwana basadi ntwa ena ya bofutsana, le tlamehile ho ema ka maoto le ilwane. Mmuso se le mmuso wa lona, le tlamehile ho ilwana. Wena ya le mmusong ya tlamehileng ho lwantsha bofutsana bona, a bo ntshe ka metso, a ko ilwane ntwa ena, ilwane ntwa ena, ilwane ntwa ena. Hona le ngwanana ya na le kgwebo, ho boima hore a fumane tjhelete, ho boima hore a fumane dithuso tse ka mo thusang
hore a kgone ho tswela pele. Ke phephetso e nngwe hape eo. Ho boima hore a fumane tjheletenyana ya e ka mo thusa mono moo a leng teng. Ha se hore ngwanenwa o botswa, ha se hore ngwanenwa ha batle ho tswela pele, empa bothata moo wa kokotang teng, ha kokota qhallwa matsoho, ha kokota ho etswa ditshepiso tse sotheileng, ho etswa ditshepiso tse sotheileng, ho etswa ditshepiso tse senang nnete, ho etswa ditshepiso tsa leshano, ho etswa ditshepiso tse shebileng moo di shebileng teng, ho etswa ditshepiso tse robehileng, ho etswa ditshepiso tse sa motle. Nako nngwe ha re bua le batho ba tlamehang ho phethisa ditshepiso tsena, ba kwata, ba utlwa bohloko, motho e ka re wa motella. Ha o re ho yena phethisa tshepiso eo, ngwana na tswe bofutsaneng. Moipone are powerful ntate, powerful. Thank you so much. Ke a leboha wena Moipone, ke a leboha Moipone. Joseph, ke na le wena. Thabati, ho bohloko, ho bohloko, ho bohloko. O na le mosadi e sala ema dilemo le dilengwana. Tshepiso re tla o thusa mona kgwebong ena ya hao, re tla o thusa mona le ka jeno ntsa eme ngwana motho. Ha e sala tshwara le bota le ka nna la moela neng kapa neng. E re ke nke mabenkele kgotso makgulong a matala ha bonnete hore na dintho di etsahala jwang, wena o ithate o dule a nena ke seo nang le sona. Ka qeta hore o seke wa hlora ka baka la ba atlehang tseleng ya hao. le moruti lefu wa maima. Ke ile ka utlwa bua ka ho hlohonolofala Mofokete, o kgona ele ya reng kapa diprofobia. o seke wa fetwa sonta se seng le se seng makgulong a matala. Ke re ke ntate Motau o bolelle ho frizuwe di-account tsa jona. Bohloko ba teng o tloha ka hora ya borobong o fihlela horeng ya 12. Ke lesasi le sella jona. Ai maine Ntate Motaung lenanong la makgulong a matala. Mo mamedung o tse mona ke a bala mona ho WhatsApp ya Lesedi a re #makgulong a matala. A re Ntate Motaung o bua nnete. Bophelo ba ka ke bophelo ba bofutsana. Jwale mona ho bua monna o re ntho e ke yentseng le nna ke hore ke phetse ka bofutsana le bana ba ka ba phela ka bofutsana, ke ba phedisa ka bofutsana hobane ke sa ka tseba ntate. Monna ke a bala ka jeno ke kgweding e kgolo ke letsatsing le leholo la bomme. A re bofutsana bo bohloko. Ntate ya ngolletseng kwano ke a mo kenya le yena mona hobane ke mona o ngotse ke a bala. O ngotse WhatsApp-ong e kgolo ya Lesedi FM. Ntho e nngwe hape phephetso hodima bofutsana bona bo mosadi a shebaneng le bona. Bana beso ho na le nkgono ya reng nna ke ya jwang, ke bone bana ba kena ka matlong ba fuwa matlo, bana ba banyane ho nna, bana kapa nna ke ya jwang na ha ke tsofala ha le sa mpatla, ha ke tsofala ha ke sana molemo na, ha moriri wa ka o ba moputswa ha ke sa bonahala na, ho bonwa ba jwang. Ke phephetso e nngwe hape eo basadi ba tlameileng hore ba shebe ba shebane le yona. Phephetso e nngwe eo basadi hona jwale le montsena
teenage pregnancy ke phephetso ye nngwe basadi ba tlameileng go shebana le yona o ima ha bana ba banana ba banyane basadi ba tlameile go ema ka maoto bana ba le motse leshome le motse leshome le motse lemong le motse leshome le metso e mmedi bana ba tswa dikolong ba tswa ba imme oh modimo Jesu Itsana bona bo ya tsama bo ka itsana bo hlaisa hlo hape basadi ba tlameha ho ema ka maoto bana ba banyane ba ba mmeleng dilemo tse 10 le mo tse 10 le metso e mmedi tse 10 le metso e meraro le mo tse 10 le metso nahana ka mokokotlo o feng ka lesapo le feng la mokokotlo ka mmele o feng hore motho a jare lesia 10 years le mo tse 10 le mo tse 10 le metso e mmedi tse 10 le metso e mehlano ka mmele o feng ka mokokotlo o feng hle hore be kana ko tla ba le mmeleng lenana o lena ke la magulong a matala ke sonta bekeng ka teng ho na le ngwana jalo ka ke bua tjena strateng se o phelang ho sona o monyane dilemong o sa le mmeleng o monyane o mmeleng o le modile 10 le metso e mene o le modile 10 le metso e mehlano o le modile 10 le metso e tsheletseng mmeleng metsotleo e moo ke ena e otlang pelo le ngwanena ya leng tseleng ya tlang o tla apara eng o tla jang basadi emang basadi ba 1956 ba ile ba lwanela tokoloho ba ile ba lwana ba lwantsha dipasa lona le tla hopolwa ka eng bothata bo bong hape bo shebile mosadi hona jwale ko bolawa ha mosadi basadi ba bolawa bekenyane fitileng ke basadi ba robong ba bolailweng ka matsatsi a mararo fela matsatsing a mararo ka o bolailwe basadi ba robong polao tsa basadi polao tsa basadi mosadi o shebane le ntho e boima le montsena tseo re leng ho tsona hore ha re ho monna ke a leboa re sa utlwana mona ngwaneso o nthotse ke a tsama monna ha amohele mosadi eno a kampashwa ke a bua ka jeno jwalo ka ntate jwalo ka monna ngwaneso ye mosadi ha ra sa o hloka ha ra sa o ba le kharebe ya hao cherry eno ya hao ha ra o ya tsamaya o tswela pele ka bophelo amohela o motloele a tsamailetsa hae motloele ngwaneso a tsamailetsa hae motloele a tsamaya amohela hore o ile basotho ba re senkganang se nthola moralo amohela hore motho enwa ha sa o hloka bophelong ba hae ha sa o rata motloele a tsamaile ntho tsa hae motlo a tsamaile sefuba seno sa hae seno sa o ileng wa se rata ha a tsamaye ka sona ke sefuba sa hae motloele hape a tsamaile mametsele nnaneo la magulong a matala ke tlamea le o lata moruti maine hona jwale phephetso e nngwe e kgolo yeo mosadi a shebaneng le yona
ke gore monna a mohele ha tšheri ena e se re bye-bye. Nakong o fumana ntho ena e hlola le ntate a na leng motho a kore a na le mosadi lapeng. Ntate o na le mosadi, o na le bana bae, mme ho etsahala hore a wele mona tabeng ena hore ke eno a sa utlwana le ba. Ha motho eno a utlwana le yena sa re a buti ha ke sa o hloka ke a tsamaya. O ya lwana, a lwantshe motho a na le mosadi ka tlung. Ntho ena yona ha o hle banna, ha o hle banna. Hape hona jwale phephetso ye kgolo eo re shebaneng le yona basadi le rona banna re shebaneng le yona, di-divorce, ditlhalano, oh ditlhalano di etsang baneng. Moruti Maine ke kopa ho lata. Dumela Mofokeng, wa nkutlwa na ka jeno? Ntate Motaung. Dumela Phoka, dumela ngwana Chiefy. La tshesa lenaneo la re tukutuku. Ehle mona a Maine wena man. Jo! Maine man. Ntate Motaung, ha ke tsebe hore na ebe bekeng ena e felang. Hey. Ibe Modimo buile le wena ka tsela e jwang? Oba letsatsing leo re ketekang bomme kapa re ketekang basadi. O bua ka dikarolwana tse fapafapaneng. Monna. Tseo e leng diphephetso ho motho wa mosadi. Maine. O di adile. Wa re bulela mamati a diphapositseng. Kakata. Tseo e reng mosadi ha bula hona le bohloko. Ke ne ke itse mohlomong o tlo tshwara le mati le leng. Empa o tshwere mamati a mangata. Ya hle. Tshwara mamati a bofutsana. Mamati a o etswa hampe ha qalare ha ke sana sebaka sa hao. Hey man. Mamati a ditlhalano. Tate Motaung mpa ke kopa mamati ngana kaofela. Nke ke dumellwe nna le wena tshebeletsong ya makgulong. Kakata. Nke ke etse ini mini maini mo. Ke kgethele mati leo ke reng re kene ka lona. Ka jeno lena a ke reme le mati le tshwenyang haholo. Le mati le hlobaetsang boroko. Le mati le amohang motho wa mosadi boitshepo. Le mati le etsang motho wa mosadi a ba ipotse na Modimo teng na. Le mati le entseng motho wa mosadi dinako tse ding a dumelle boleng ba hae bo ye tlase. Le mati la bofutsana. Ntate Motaung o phetlile dintho tse ngata haholo mating le. Maine man. Tse tshwarang dikarolo tse fapaneng tsa bophelo. E qala pele ho rona mona re le baahisane, e tla mona motse mo re phelang toropong. Jwale e tsamaye kene sebaeng sa dipolotiki. Ntate Motaung dikarolong tse fapaneng ho tloha masepaleng ho ya setrekeng ho ya profensing ho ya Ntate Motaung mmusong o bohareng. Taba ena ya bofutsana ba mosadi re tshwanetse re shebe ka leihlo le leng. Re shebe ka leihlo le leng. E re ha ke pota ka mona ke re radile le melao. Oh yes. E buang ka tekatekano. Hallelujah. Ntate Motaung e santshane le pampitshana e sa hemeng. Mosadi a keke a phela tjena re na le melawana. Oh yes. E kenyeleditsweng ka hara ye meng bo Employment Equity Act. Empaneng ha re so bone motho wa mosadi ka nnete a fumana sebaka se nepahetseng. Ntate Motaung re le mating la bofutsana momamedi a kotle le rona. Ke a tseba hore ka nna ba le matilena lo tsosetsa maqeba mang. Bofutsana Ntate Maine bo boetse hore mosadi a hloleha ho qeta dithuto tsa high school. Bofutsana boetse hore
mosadi eno a hlole ho hang gore a qete sekolong ka baka la bofutsana bo mo amohang le boitshepo ba hae kakata Ntate Motaung a baye boemong bo leng tlase haholo bo wa sa bo batleng dintho tse di mosadi ena ha mmona Ntate Motaung a le kara tsona le pele re karang ka leje ra mo qhemetsa ka lona o hlokahala re ke re mo etele re dule fatshe o tlo utlwa lebaka la hore ho be jalo momamedi ke kopa nna le wena le Ntate Motaung ka jeno re shebe taba ena ya bofutsana Ntate Motaung bofutsana bootla motho wa mosadi ha ona ntho e bohloko oh yes jalo ka mosadi ya sena letho la ho ithusa ka lona yeah hloka disebediswa ke motho wa mme modimo mo design ne jwalo hloke le ho reka ntho ya ho itlotsa mahlong hloke le ho reka ntho e tla thusa Ntate Motaung dinakong tse ikgethileng e ba re serele bukeng ya bobedi ya Marena Ntate Motaung o hatile e nngwe konopo o ya ka nna ka nnete ne re tshwanetse lenaneo lena le kgethile jwale empa o hatile e nngwe konopo o na le mosadi ya ka kena naneong lena haleluya momamedi re tshwarele ke tlwaetse re mme empa jwale ka jeno re keteka mosadi a ka kena o bolella re ho na le dintho tse kileng ka tshwanela ke di mamelle ka baka la bofutsana ha ke hopola hore ha nka ka tloha mona ka nnete tla ba mathata ke entse selekane le bohloko hore nka mpa ka phela ka hara bona o na le hore ke hlahe bofutsana ke bua nnete tshebeletsong o na le momamedi ya ka pakang ba re moruti Maine Ntate Motaung le bua taba tsaka ha ne ke na le kgetho nkabe ke semona leqhepe ke 300 mashome a mabedi a na le metso e robedi 328 hai Maine o tsang jwang re bukeng ya bobedi ya Marena siunye khokolosi siunye o re utlwa mosadi Ntate Motaung ha o le yona re kgaolong ya botshelela 300 ale temaneng ya mashome a mabedi a na le metso e mene 320 tshwara hanyane fela Maine ke ya ho yona mmila o mosesa ei utlwang ke ku ha shapa nthwena ke ya 328 Maine o ska makala Ntate Motaung kgaolong ya botshelela kgaolong ya botshelela ke itshwere moruti Maine ke itshwere mfukeng wa ka ke kopa re ke re qale temaneng ya mashome a mabedi a na le metso e mene ke ya ho yona moruti Maine ka moratseo Ben-Hadad Ntate Motaung morena wa Syria a phutha makgotla ohle ya hae a futua a thibella Samaria temana ya 25 tlala ye kgolo ya wela Samaria hobane ba Syria ba ne ba thibelletse haholo ya esele ya ba ya rekwa ka shekele tse 40 meno e le mmedi tsa silifera le karolo ya bone ya kabelo ya merokolo ya maiba ya rekwa ka shekele tse 5 tsa silifera morena wa Israele ha tsamaya hodima lerako mosadi a hweletsa ho yena re mpholosa morena mongaka Ntate Motaung yo bona le basadi ba hweletsang hona jwale ai Maine ya mpholose morena mongaka Ntate Motaung a ke re shebe temana ho tloha ho 24 tsama Maine Ben-Hadad o haketse tsama Maine man Ben-Hadad o alwa tsamaya man thibella Samaria
ho be nakong eo Jo, jo, tate jo. Motaung Bebele e re tlala e kgolo Hallelujah. ya wela Samaria Kakata. tate Motaung ya re tlala ha e wele sheba dintho tse pedi tse ntshositseng mona e re ha ba ha rekiswa Le hloho ya hlooho ya Ese. ese Maine. ha jowa hlooho ya ditonki Maine. tate Motaung ha ba hobe E tshwara maine re ya standard mabenkeleng. sa ya fa Makgulong a matala. Ha bonnete. gore na dintho di etsagala jwang wena o ithate o dule a nnela ke seo nang le sona a qeta gore o seke wa hlora ka baka la ba atlehang tseleng ya gae Le moruti lefu wa maina. ke ile ka utlwa bua ka o hlonolofala Mofokete. kgona ele ya reng kapa diprofobia O seke wa fetwa. Sonta se seng le se seng. Makgulong a matala. ke re ke reng tate Motaung ko bolelle go frizuwe di-account tsa jona Bohloko ba teng. O tloha ka hora ya borobong. O fihlela horeng ya 12. ke letsatsi le fella jona Ai, maine. Maine. Parama. ba o shebe hore jwale o so rekisa le dihlooho tsa ditonki Maine atamela microphone wa hao. Atamela microphone Mofokeng. jwale ho so rekiswa ntate Motaung le dihlooho tsa diesele How maine. mona ha e somzantsi re tlwaetse sekopo sa nku Kakata. re ja dihlooho tsa dikgomo empa mona ya pele re fumana ho jowa dihlooho tsa diesele Maine. Monna. tlala e teng Yo. sheba temana hona temaneng ena ho nobile ho rekiswa le morokolo wa maebana Maine. moitedi wa maebana standard sa ya fatshe jwalo dintho tsa ya tlase jwalo ntate Motaung ke re mosadi enwa ha o ka kopana le ena a le moo o ka nna wa mo nka hampe o sa tsebe ho na le ntwa Samaria Yo. ha mo fumana tshwere morokolo wa maeba Tsamaya, o man. ka nna wa nahana mmelo mosadi enwa wa rata Oh yeah, oh yeah. maemong a jwalo e ba temana ya 26 morena wa Israele ha ntse a tsamaya hodima lerako Morena wa Israele ha tsamaya hodima lerako. Mosadi Ntate a Motaung. hweletsa a re ho yena mpholose. Morena mongaka. ho bua mosadi mona hore boemo bona bo se re le tlase ho bona Oh yeah, oh yeah. mona ha re tshwanetse re nwe sopho re tshwanetse re nwe morokolo mona re tshwanetse re je hantle sebile ke kopa ke adime lentswe Hallelujah. re setlela mona skopong sa tonki mena wa hweletsa ntate Motaung ke bua nnete Yo. ha ona bohloko bo tshwanang le bona mosadi Afrika Borwa ha o le teng o na le bohloko bo batlang ho bohla ka bona tshebeletso ya lesedi re a kokene lephepeng la rona re Hallelujah. a tseba hore ho na le ntho batlang e tlohe ho wena tsamaong ya lenaneo lena ha le ya pheletsong re tlo rapella le wena Kakata. re tlo dula le wena thapelo bofutsana Oh ke kakata. le matile bohloko haholo bofutsana bo amohile mosadi enwa tokoloho ya hae bofutsana Yes. ntate Motaung ke le matile bohloko ha re ntse re le hona mona ha o ka wa ya moraonyana fela leqhepe ke 315 se re le 300. bukeng ya pele ya marena 315. ntate Motaung Ke ya ho yona moruti maine ke tloa mona ho 328. Ke khutlela morao ke ya ho 315. ntate Motaung ha o ya ho yona Moruti. ke kopa momamedi a hopole mosadi enwa ya hweletsa morena wa Israele Hey. a re morena mpholose mongaka mmena hore nkeke ka phela leveleng ena Jo. nkeke ka phela maemong ana Jo.
on solid. Yes, sir. Tate Motaung ke kopa ke dumellwe ke atla mona ho 315 Bua ho na maele. le ntho e ntseng sising Yes, sir. ye reng ho na le mosadi Afrika Borwa a ke tsebe na o toropong torotswane motseng ofeng ya ntseng a bua re majoro re thuse ho na le ya buang a re MEC tloho re thuse ho na le ya reng letona mosong wa bohareng tloho o re thuse Tate Motaung re keke ra phela maemong ana mosadi e mong le e mong o bopilwe ka setshwantsho sa Modimo re se re le ho e mong Ka haeba tata- o hlokometse mone re bala teng bukeng ya bobedi ya Marena le lebitso la hae ha le ya hlaha lebitso la hae ha le ya pepeswa Ao bathong. bitso la hae le kubutuwe Hallelujah. bone bofutsana na bojwang Tate Motaung ka baka la bofutsana nako tse ding ha o tsebahale Le lebitso la hao. le lebitso la hao ha le hlaha Ha ona motho ya o tsebang. bo bohloko bofutsana le ha o ka ba le merero e itseng Ha ona motho ya nang le ntshaba le wena. ha ona motho ya nang le thahasello ho wena Ha ona motho ya o nkelang hloohong. le ha o ka ba le bohlale kapa boko bo phahameng ka lebaka la bofutsana re se re le leqhepeng la 315 Ena ke ha o loke phephetso leshome eo basadi le montsena ba lokelang ho shebana le yona. Re ya 315 ke ho yona phuka. re kgaolong ya leshome le nang le metso e supileng E ya phuka. re qala temaneng ya borobedi Ya ba lentswe la Jehova. Ntate Motaung Letlela Elia la re tloha o ye Sarepta wa Sidoni o dule teng. Ntate Motaung Bona ke laetse mosadi wa mohlolohadi wa teng hore a o fepe. Ntate Motaung emisa moo Ka ema. lentswe le tlela moprofeta Ei, le re ho Elia tloa mona molatswaneng ya mane Sidoni wa Sarepta kapa Ha- Sarepta wa Sidoni hallelujah. a fihla Sarepta wa Sidoni ho na le mosadi wa mohlolohadi Eke. yeo a tlang ho fepa o hlokomele jwale temana ena kapo karolo e re e badileng re tlelwa ke mantswe kapa re tlelwa ke setshwantsho se reng Ei, mohlolohadi ena o eme hantle mohlolohadi ena lefura la lefatshe le qhitsetsa hodima hlooho ya hae hallelujah. o fitlhela re bala temana tse latelang Tate Motaung re ntse re le tabeng ya bofutsana Ei, e ba temana e latelang e re e ebile o tloha ebile o tloa a ya Sarepta ha kena ka khoro ya motse. Ha kena ka khoro ya motse. wow A bona teng mosadi wa mohlolohadi ya rwallang patsi. Ntate Motaung ke itse ka ba o tla mona Ke bana. mosadi ena wa mohlolohadi o atetswe haholo re kopana le yena lo rwalla patsi Maine tsamaya man. re kopana le yena a tshwere roponyana Tsamaya e man. tlo tlama ngata ya hae ya patsi re ntse re le tabeng ya bofutsana Tsamaya. lemati lena le tshwereng mosadi hampe lemati lena le mo amohileng tokoloho Hey. lemati le entseng a setlile kapa a dumelle le dintho tse seng boemong ba hae bebele ba isele Yo, a mmitsa a mmitsa a re. Ntate Motaung A kontlisetse metsana ka mohope ke nwe. ee ha lata Ha lata. Ntate Motaung A mokopa hape a re. A kontlisetse le thatana ya bohobe ka letsoho la hao. mosadi a re Ka Jehova modimo wa hao o phelang. go Ha ke na la ile senkgwa. Ntate Motaung Ha e se phofshwana e pitseng e ka tlatsang seatla. Ntate Motaung Le olinyana e sehong. Bona. bona Ke be ke rwalla thupana tse pedi hore ke ye. Ke lokisetse nna le moraka re tle re je
Jo. Rinto shwa. Ntate Motau. Maine man, ehle monna. Ntate Motau. Maine man. Le yena Bebele ha re jwetse bitso la hae. Maine Emma, re ya mabenkeleng, Emma hanyane. Maine o etsang ka Bebele? Makgulong a matala ha bonnete hore na dintho di etsahala jwang wena o ithate o dule a nena ke seo nang le sona ka qeta hore o seke wa hlora ka baka la ba atlehang tseleng ya hae le moruti lefu wa maina ke ile ka utlwa bua ka ho hlonolofala mofokete o kgona ele ya reng kapa diprofobia o seke wa feta sonta se seng le se seng makgulong a matala Ntate Motau o bolelle ho frizuwe di-account tsa jona bohloko ba teng o tloa ka hore ya borobong o fihlela ho reng ya 12 ke letsatsi le fela jona maine modimo ke a leboha ntate ke a o leboha modimo ke a o leboha ko leboha ka botibo ba pelo ena ya ka kaofela ka o re itse ha ke batla motho ye nka ahang lenaneo lena la makgulong le yena o tla loka Ntate Motau ya ba modimo mpha maine wa nkopanya le ngwanenwa modimo wa ka o tla loka wa nkenya leetong modimo wa re tsamaya o tla kopana o tla kopana le moruti o tla kopana le moruti Ntate Motau lefu maine ke a kokobela ntate o tla etsa sena seo se kopang hore o kopa motho o tlang o aha lenaneo la makgulong a matala la ile wa le hasa ka dilemo le dilengwana ke tla o kopanya le maine ke a leboha ke a leboha ntate wa ka ke a leboha ntate wa ka ke a leboha re phamisa boholo ba morena ya ke a morena leboha o tsebile hore e tla ba dilemo tse ka hodimo ho 20 ya a nang le metso e 5 re tla bentse re le mmoho re bua pelo ya hae mme ka jeno lena moo melaetsa e ntseng e kena e mong o re jwale le bohloko ba ho ba mosadi wa mohlolohadi Ntate Motau ke kopa re ke re tjhakele temana tseo re di badileng oba hana tloa molatswaneng wa Kerite ke ne ke itse Elia lentswe le mo isa manobolobo lentswe le mo isa mo a tla fihla kena hlape maoto a hae ka lebese hey empa menwa re kopana le ena ya a lo rwalla patsi hore ashwe a je ha ketile a she le ngwana hae Ntate Motaung boinehelo le boitlamo bofutsa ba mosadi enwa a le boemong bo mona marwallang Bebele re ha mohlanka wa modimo a kopa thatananyana ya boholo amen o re ho yena ke na le phofjwana fela e ka tlalang seatla ka pitseng le olinyana mena o re ne ke itse re tloetsa dijo tsa ho ketela re je ha re ketile re shwe Ntate Motaung ke kopa ke phamise ha nako e le mona ke eme ho menwa ke re le ha le boemong bo mosadi a kgannwa ke boitlamo ba nang le bona le ha le boemong bo a hana o tlohela bana ba hae hana o nyahlatsa bana ba hae kakata menwa o bua le monna wa modimo ka lebaka la ho ba Ntate Motaung dintho ha di hantle ha mo jetsa re hana phofo mena re ho yena wa mpona ke boemong bo empa ke hana o tlohela tse leng tisong ya ka letsatsi le leng re tlatla re feta mona ditemaneng tse ka tlase Ntate Motaung taba e hlotseng pelo ya ka ke ena mena ha tsebahale empa ntho e tshwereng o e tshwere ntho e tshwereng o hana o e tlohela bula dikanale Ntate Motaung re ke re tjhatjhametse le diprovinsi kaofela mosadi o re bophelo bo beile kae re kopa o ska ba wa nyahlatsa selekane sa o ba ngwana wa modimo oh ya
ska ba wa lebala lebaka le o tlisitseng lefatsheng, ska ba dumella maemo ao a tlase a apese a khurumetse a ba patele toro ya hao. Letsatsi le leng re a tseba hore ya re tshepisitseng o ntsa tshepa. Amen. O tlo tlatswa maemong ao, letsatsi le leng letsatsi le tlo shabela. Maru a kwaetseng a tlo apoa mosadi. Yeah. Le matilo la bofutsa. Oh yes. Letsatsi le leng o tlatswa ho lona. Ah. Letsatsi le leng tokoloho ya hao e tla fihla. Ah. Tate Motaung ho na le mosadi ya ikutlwang jwalo ka nonyana. Yes. E kwalletsweng ka hara ho konyana. Yes. E kgaketswang ha motho a batla. E newang ha motho a utlwana le takatso ya ho ne. Ah. Thapelo ya rona ke hore Modimo ho mosadi e mong le e mong le mating lena la bofutsana. Modimo ao etse ka hore le ka hore. Ntate Motaung re tla tshwara mamati a mang. Empaneng ka jeno lena re tshwere lena ka lebaka la nako. Yes. Ho nona le mosadi e mong ene ke lakaditse re ho yena, empa a ke re eme ho bana ba babedi fela. Wa pele re mo tshwereng. Hey. O hana ha lentswe la hae le ka la kgutsiswa. O ya ha. Hore ha una thudisa leng kwa ha. Tate Motaung o boeletsa morena. Mme yena o re le ha ke le leveleng yo. Tate Motaung ke a leka, ke a leka. Ah, ba ina man. Ke a leka, ke a leka. Ke a leka mme yena o re le hoja ke se ke ja morokolo wa mae. Yeah. Ha se ka kgetho ya ka. Ga thapelo. Ke ka maemo. Yes. O ya o morena o re. Morena. Ha ke wa thola re le teng. Lesotho, Afrika Borwa, Zimbabwe, Mozambique, hohle mo mametseng naneo lena. Ska ba wa thola o morena. Ntate Motaung o ka bo sa tlisa kodilo lena le mathantla sa lentswe la rona. Hobane ho na le mosadi ya re mofutsana ba ba bankwalla le mamati. Le ha ke nahana ho ya dikantorong ke lo batla mosebetsi. Ha ke sheba diaparo tsa ka, ke sheba le dieta tseo ke tlo di rwala. Ka botsona di a nkwalla. Ke ka hlaha ke le tjena. Ntate ya lehodimo, morena le Modimo wa rona, mosadi ke enwa ya re morena mpholose. Modimo wa ka o tseba mosadi e mong le e mong, o tseba mamati ohle a tlisang bohloko bona. Mamati e ba reng botswi ba apeswa Modimo wa ka le ke dihlong. Modimo ko bone o ntse yele le meneng la ditau. Ke o bone o nyolla Jeremia le meneng la seretse. Modimo ko bone o ntsha Shadrake, Meshake le Abednego seboping sa mollo. Re a rapela le Ntate Motaung hoseng hona lokolla mosadi e mong le e mong ya senang tokoloho. Modimo wa ka mo fe bophelo bo botle. Ntate mo bulele mamati hohle, mme tsena tsohle re a di kopa thatong ya hao ka lebitso la morena Jesu Kriste. Amen. Modimo mo. Modimo a tshepahala. Moramaile o etsang ka ke mobaneng o etsa teng. Tate Motaung ke hlolwa le ke melaetsa e ntseng e kena. Modimo a ka re thusa, a ka re beha. Re santse re tshwanetse ho bua tokoloho, ho bua bophelo bo botle hodima mosadi. Ha o Ntate Motaung ho na le mme a qetang ho thusahala, ho na le mosadi le moradi wa rona ya qetang ho thusahala ke lenaneo lena ka mantswe ya re le ha bophelo bo mo kharameleditse tlase empa o tlohana ka lentswe la hae ho kopa thuso. Ntate Motaung re leboha Modimo ka hore ebe o ile o sebedisa ka dilemo tsena tse ngata. Letsatsi le leng ke tlo kopa hore re ke re qale
re fe momamedi hore mohlang ke neng ke qalana no lena na re ne re tshwerele sehloho se feng e tshware mme moruti modimo a re tshireletse wena ntate Motaung Amen. le lelapa la hao ka lebitso la Morena Jesu. hai maine hai seo modimo a se beileng ho wena se tshepahalle ntate modimo o etsa mosebetsi o mmakatsang ka wena ke a leboha Ntate Motaung. hai khona